ndiyabuya yabona and ke ngoku ndiyakubona naye mani ndawo equmbileyo ihla ihluku and indlu yam khawum xa ucinga indlu yam izawugcinwa ngubani xa ngazugcinwa nguwe wena So, brother wakho mna so. nditsho loo nto Brother wakho. khayeke le nto yakho lenyokonyoko so So, brother wakho Hayi so. ke. Andivuka mana uhamba so yabo. amasuphambo wona uliliswa Wame intombo kahle so man, uphathe kahle lwana so man. wena uyathanda uba nobumofu ubuzililisa uzenza umfazi apho Oh my so man. Eh. mankodi So, yako uhamba wena ingathi wamtatami so. Yani lusi lungu lomzimba so. fondini ndizawubuya phaya andizohlala neentsukwano ezithile ndiyabuya ihlo and ke ngoku into emandi ndizawubuya plus nemali yakho yabona ukubhatala amatyala akho and ke ngoku mamela ndizawubuya nemali kube mnandi sizakhe siphume noba siya restaurant ihlo Hey, wakaza nini yakho mina wonke kaKepsina. nditsho loo nto Siyafuna siya Kepsina ifo yabo ndiyacela mani mntakwethu mani njebe ndihamba uyiphathe kahle laa ndlu Hayi yake yabona ke so ka sithatha into ebhadleyo ke. Thatha into za brother to brother. So my so man. Kandive so. ungandivi kakubi ngale nto ndisithi umsiyana makakujonge yabona Yeah so. please mani Aba man siyana myeke so naye understand umsiyana. Nana ingqondo yamcinga ngofana yaphambana umsiyana leso. Bathi amphambani. Hey, hayi ingxaki inyawo phezulu esikhathini zami. Khona inyawo ezinje ezinuka nonuka. Hey, asisi man. Azinuka inyawo. Uyeva? Okokuqala zinuka inyawo. Okwesibini sisi, inyawo zami ziyaqaqamba ukufa nje. Nezibe phezulu lokho nje zi-up. Hey wethu, Ndifana. ndingena phi mina lonenze zenuka qaqamba ngenyawo zakho? Sisi, uyangena. Ungena ekubeni nantsika bendidlula ngazo enyawo. Yandifa. Sidlula yonke le tinarha. Tshona kokayelitsha ngapha. Ndiyazawuna obuhle ndaya kolanga. Kondawo ngayihamba ndiye nalo love. Uyava? Ndikhangela la mali yakho nantwana. Yathatha imali yakho umlosi. Funa 2000 andithi bendikhangela yona ke man. Ndiphosa inyawo zami ngoku uyathetha. Oh. So you mean ichomi yakho? In fact, upartner in crime wakho. Upartner ntoni lo sisi? Sisi uphambene shem. Uyayazi mntata ndikuhloniphe ukufa wena. Uyava? Kodwa ngoku uthetha ubhaqa. Xolo uba nditsho sisi. Uthetha ubhaqa. Yaqonda? Hayi. Si. Ngokonwaba phi? Okay, ke mntanami. Hayi bo sisi. Hayi bo. Simple. Show me am. Umanda. Umanda. Umtshana lo uqaba kumthethisi. Xa kumthethisi umtshana uyakuripotela uyahamba yena. Uyataka start. Xa kumthethisi. Uliumitha wena apho. Yamndazi. Yo sisi. Hayi. Yini bangungani? Ngiyathenga. Hayi, englosi. Hayi, man. Uba ngusimo. Shosho ngohambe kahle. Yo, haka ngiyeke sisi. Ngiyeke. Dike finish wena ngidikile ma. Yini? Usisi, uniko khadema imali. Imali ezingaka. Usisi, uyanantsika. Ba uyoconga ujonga. Jim lo mnengcake ka. Funa lo ndibeka inyawo ka uthi. Ubibila ntwana ujonga ikhona ingakushiyanga shem. Bungasuthethe. Suka. Ngiyeke mama. Yo. Hlukana nami sisikamndehle. Amndehle. So
Cela man lobe man kahle phana show man. Hayi bawukazi. Buye nobaye. Ngizakucinga man pha. Zakucinga. Iyacingeka man le bhotoroshi yakho ngamanye amaxesha. Yabo. Ira singathuka abantu mna ne. Yeah. Sithuka Taxi abantu. azide zinantsike Lobe nobaye weli slow yep. Yeah, don't worry wena ikho. Into ezawuza nayo. Uzaphathela inantsika. Uyamazi usinuka? Man no. Mabhodini man. Man no. So ndithi ndiyabuya mos. Yo. Jona sayiyeza taxi ke. Bona Fika kwayo ke hlo ndiyahamba ke kuleya. So. Akhona amantombazana bayilwandle fumane so man. Amantombazana kukho mamlambe elwandle ndizabafumana phi amantombazana. Sinansi ayihlo. So ndiyahamba. Babe to. Ya ingathi ngubuyali lo. Ya. Sawubonana man. So. Ugcina indlala mkwetini. Nene wali soka wamba. Hey, so minja. Ya, check. Umane warendo tena madola qinile. Lo kanyo. Inde yethu mnda siyeva. Inde eni yamadoda. Amhomeloni. Bahlali phumani. Katebo homeloni. Balon Escama, Simpica, Mate in Channel, Undo, Wasimsan, Allo Blast, Anatum Sugobo, Macalenamba, Utabuki Jazz, Ube Mansi Pansi, Asha Matamana Mansi, Matamana Mansi, Matamana Mansi, Asha Matamana Mansi, Aisha, Anana. Hayi suka aba sobubi Phana mola ntombi ho. ndoko Hayi. Awuthi man unaye umuntu. ndoko na tata Man. Yazi bengigqitha ne. Man, asendukubuza lo mbuzo. Unaye umuntu nje enyombazana naye nizazana ngixolele. Andiyotsho yakho masana. And I don't think I'm the person you could discuss about uthana nabani okanye athana nabani. Uthi ngathi angikhala besithi nje man buze lo nto. buze lanto. Buze kuthi Umhle man. Yazi xa ufumana umuntu uzokuphatha kakuhle. Ngone nami. hambe tata. Unshiya. Yaphamba na. Jonga. Uchezi. Xa uthe udinga umuntu uzomxelela. Yeva. Okanye nami kwelo xesha xa udinga umuntu nami sobe ngisingile. Okwangoku se-occupied. Hayi, cheers. Ingathi uzobathatha bonke abantwana bakule tinarha. Ingathi cheers uzobabhabha ezilokhweni. Ekamsana. Into ngokungena somphonzeleke emsilonye indoda. Ekamsana. Into nezimanga usenzayo. Kuthini bandenza izimanga mfondini? Into ungena ungabulisa nobulisa fanini try ezirunini. Bawufika ngihleli nomuntu apha uzathini? Mna apha ndenza umsebenzi wami. Wahlala nomuntu awahlala nomuntu mna ayindifuni ndizogada indlu apha. Uyayazi nje uba ndinikwe lo msebenzi. Kamsana. Utheni right khoman agugi something phambani. Ndimntana omncinci somanje njonga. Manje usenjonga ndimntana omncinci into ezimanga usenzayo ka. Inoba mhlawumbe ucimbanise kuwe apha andizanga kuwe apha rhatebe ndizogada indlu because ndinikwe umyalelo okuba otsoyi eyenzekayo apha ndiwe emnxebeni so ke sundiphazamisa rhatebe Jonga Tamsiana cela uyeka le ndiyenzayo or else cela uyeka le ndiyenzayo else what rhatebe ufane kumswane Tamsiana hey umswane mawunuke hayi andikoyiki tata Jonga Tamsiana wena noyihlwa noyiki khale ngihlonda ihlonipha yebo apha nami apha dinali tsanze ndabekayo apha yebo ta sunjonga ndingumntana man get a fuck man ayikho ndiyenzayo
into funeka uyazi Rhadebe wasoyika mna noba ukazi awasoyika mna umsebenzi wam ndizohlala ndiwuqhuba wona cela uphume ta ndibekwe ngothenjwa apha cela uphume ta and ndifuna ke ngoku ubuye ukhumbule le nto ungaphinde unolathe ngomnye wakwapha kaphume tamsiyana unolathe ngomnye wakwapha cela uphume tamsiyana awuluma cela uphume tamsiyana ndizawuphuma ndizawuphinda ndingene and andisukuxelwa nguwe uba mandingene cela uphume tamsiyana mani apha phuma ngexesha lam ufuna Sawu uthini yaphamana xa ngoku. ungaphumi Yazi ewe yakho ta- uyawenzeni impambano le yakho mani ndifakisa izaza lam le 2.5 ndiyiqhwithe ndizawuphinda ndibuye I'm watching you yasulela lewe uhlo yakuphambanisa nonke watching you iyakuphamana le khumani le ejota msiyana lewe izadilwise lesawuhethana mna nawe yakubonisa bani ngubani check ayikho bosekele ndijonga nti ngumntana apha Aboringa mo. Knock. Okay. Oh, molo. Yini? Molo wathi Chase. Ngimlo. Eh. Awunjani sisibe? Hayi ndiyaphila khona unjani? Hayi. Siphelile sisibe. Ewe. Ah, phofu na ngiphilanga. Ngiphilanga ncane. Ah, mali. Izolo kangengiphinto ngitho. Okundijongile. Ngijonge wena mhlambi ungathi. Ujonge mina? Kaloku. Undijonge nanto? Kaloku Uduthi khawulala undijonge nanto? ubungazanga kum. Uzobuzisa i-umbrella. Yini Chase? Uzobuzisa i-umbrella ungazanga kum. Hey man Chase. Njalo. With all due respect, can I ask you a question? Unayo load shedding? I think unayo load shedding. Iyacina iphinde ilande ithi ewe. Ayithi ewe. Bengingathanga kuwe bayi-umbrella ndinike ulamfo uRhadebe. Anditshongo ku? Oh man, izinto zininzi ndi-confused. Confused. Zininzi Uzoba izinto. confused in that perimeter. Zininzi izinto. Ndibhizi Chase. Uyaqonda? Ya khonpi. Ndibhizi. Ya khonpi. Andiyazi uba uzothini apho uzondifundekela nge-umbrella. Ma ndikhonpi zininzi izinto uyabo. Ndikuxelele ke ngoku. Zininzi izinto and enye Chase. Engathi uyandiphumela eyadini yam. Brother Jay! Awakho! Brother Jay! JJ! Awakho mapotata. Kid! Hayibo. Unjani? Akufuna impilo yamanje. Awusena khom. You are giving the glows into the sun, into the lights. Funa ntoni kumntu? Nqamile. Hayibo. Alright. Sihlobo sam. Is that how you greet an old Hey. friend? Hey, please. Welanga njani? Ewe, hayi. Sorry, So, please. sorry wethu gogo. Zemkile. Okay. Mamela. Brother Jay, khawutsho wethu wayibona into enqabe kangaka. Andisakuboni nasesidudwini. I can't see you. I can't. Umuntu busy manje kakhulu. Oh, Busy kakhulu. ubhizi intoni la kangaka? Athi azikufuni. Ibhizi azikufuni phela kulo ndawo. Oh, hayi. Ndenza ukuba umfundisi. Athi amention igama lompandla ideki ngafuna uva igama layo. Afuna uva nix. Kuthela ngomfundisi kuba endlebeni ngokuba. Please. Phandle deki. Afuna uva nix. Isihlobo sakho? I'm telling you. Afuna uva nix. The jelly and the jelly yo. Uphinde uqale ngaye. Please, uphinde umention kum. Funa uva kuthethwa ngaye. Yaphambana. Jonga. Ikho right ngoku. Uyandibilisa ngoku. Inoba Akho right. hayi ndiyakuva ndiyahlonipha i-decision yakho. Please. Ndiyakuva. Please. Mamela brother Jay bendifuna uqonda into yokuba mhlambi ba like ndiyafuna uthetha ndingayilungisa into yenu nobabini niphinde nivane.
inhle kaloku into beniyiqhuba. Hayi ngakuqala ulungise le yakho Asijaji, noChase. Le yakho noChase sayibona ngoku khalungisa yona sisipapayi. Into yami noChase ibitheni? Ndibonile yonke into. Ulwimi uzohambisa ulwimi alurongo. Everything between you and Chase. Uyapatazela choke specs. Ezine frame epinki. Bye. You being gay. Nonsense. Thatha ngabalo hlobo. Nonsense. Indaba kayihloko yangaqalisa unistressa manje ke ngikhumbula le ingusho but phinde sixabane nehloko yo kwatini anditheni zewulandela liya boy abantu banzona liya ngawungekho hayi maneke isubukhala manje mama abasalipho nwa boy tell uliya boy kanti kaduka yo liya sala hayi isukhala manje abukhala hey he boy tatapa liya sala liya inoni sanenza leno boy njikalanga bethu hayi man sukhala man hey Liya khalifucingele boy yena ufikile ngo yes sesliya ndiklinihlang zami ndisacinga indawo kuya tamu kanti uzamfikele boy yini funini indawo lala ngiphumule brain mama uthanda ukunika inkukhu mamakho liya yabona nithetha umamakho liya thatha apha boy mamakho yandithanda liya mamakho ufuna mbese stepfather sakho wena phambe ufuna ulala man udiniwe liya yes sesliya bukunini khumbulo tamu yazi ihlo tamsiyana ucheza kubalisela masinyele liya sukhala Hey, Commander, my sweet love for your love, darling, we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga, with that's true. Hey, for take our coats, easy, campuses. I found it down, mix and jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put the loot and Zabuya like Hamasis, and Kamasis, so put the loot and Awuya Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, so Gulungulo, but Tanganis? Kawanagi, I'm a hater, but so selling, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Pofu, so sell a since a nixie. Tumela Bumalum, so I'm missing now. Hopeful, I'm a saliba, cool, and I'm fully in love with I'm cool, mom.